Helo? Hei hun. Helo? Helo? Hei, dwi'm yn clywed chdi. Dwi'm yn clywed chdi. Alys! Dwi'm yn clywed chdi. Dwi'm yn clywed chdi. Sori, dyn nhw'm yn clywed chdi. Dwi'n palu gwair i dad. My god, mae mor fucking boring a. Ti'n iawn? Yndw, obviously. Ti'n siŵr? Achos nath Auntie Caryl ffonio fi gynna ia. Ia, a? Jyst deud bod 'di gweld ryw fodan yn caffi Dunelm bore 'ma. Mae'n fel beichio ffycin crio mewn i bacon egg butty hi fel absolute mess ond respect na chdi apparently. Ia wel, mae hi angen mynd nôl y pills 'na yndi? Dyna nes i ddeud, cos fel ti'n Llundan, obviously. That's me. O, ddim ffocin chdi 'fyd. Be? Gwranda, rhaid fi fynd, iawn? Alys. Alys! Bitch!